roberio no komenya okuya kebochenu aiga Ndizi TV okoretwa na inche Janet Nyamwamu amo n'abadaktari abange gose abawenia gose abalimburi bwekebochenu ao amarwire akira mange ayobwate bimenyereyo ao nebindi bibwekaine naigo nigo yatakirwe ayibuno murihiria obe kukwimenya mono iguru y'amarwire ayo iliyo wetanga kurwa sari na komenya ubugimo buya orachi gotegera kurwa oigwe nkoroge gwaka so na ora betegubia so gwategera kumaga ko igungaki okoyana ko mutuko so aho tenga igo nkubetukurwa uchimagega it's typical kiate kunyara kwa yana burunge buna wana takwaya vono umerana na Janet Nyamwamu imi Ndizi TV asomuru video bwo komenya ukuya kebochenu.